Ари агәыҳалалратә фонд еиҿкаан шықәсык аԥхьа, уи аамҭа иалагӡаны иара аусура иабзоураны згәы зыхьуа хәҩык ахәыҷқәа ргәабзиара шьақәдыргылеит Москва. Афонди Бакулев ихьӡ зху акардиологиатә центри ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ачымазцәа уахь идәықәырҵоит. Аԥҟара амҩаԥгаразы иаҭаху аԥара афонд иамамзаргьы, аоперациа мҩаԥыргоит. Анаҩс афонд маҷ-маҷ ахәышәтәырҭа ахыԥхьаӡаларҭахь аԥара ииаргоит. В период, значит, существования фонда были проделаны пять операций. На сегодняшний день готовятся две операции. Это дети, значит, у нас одному ребеночку 2 месяца, второму 5 месяцев. Первый ребеночек у нас направляется в Москву, в институт имени Бакулева под руководством Бокерия. А второй ребеночек, мы сейчас уже как бы расширяемся, развиваемся, он у нас едет в Московскую медицинскую академию имени Сеченова. Там проблема у ребенка с почками. То есть будет оперироваться ребенок именно в эндокринологии, это детское отделение. То есть операция необходима, она неизбежна, потому что ребенок на сегодняшний день на гормональной терапии. Афонд аусура ихшьаало иазгәаҭан шықәсык аҩныҵҟа иара ахыԥхьаӡаларҭахь ауааԥсыра рыцхыраарала ишиагаз 490 нызқь мааҭ рҟынӡа аԥара. Дара ирыбзоураны еиқәырхоуп хәҩык агәыхь змаз ахәыҷқәа рыԥсҭазаара. Аҭаацәа рзы уи еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам. Ҳара аҩбатәи операциа ҳзаҟарҵеит абри афонд ахьӡала, аклиника Бакулева ҳәа иҟоуп, убра ҳашьҭны операциа ҳзаҟаиҵеит. Ахәыҷы бжьымза акәын ихыҵуаз, порок сердца иман, убри ибзианы, иманшәаланы убыс имҩаԥыргеит убра. Нас уаатәи ҳцара, ҳаара зегьы афонд ахахьы иагеит. Убра ҳахьнеизгьы иӷәӷәаны, ибзиаӡаны ҳрыдыркылеит. Абри ажәлар рахь схы нарханы исҳәоит. Ацхыраара иахьынӡауа абри аҩыза афонд иаатыз ари акардиологиа ҳәа ззырҳәо аганахьала, иӷәӷәаӡаны ауаҩы ихәартә еиԥш иҟоу, ахәыҷқәа ирыхәартә еиԥш иҟоу абри аартны иҟоуп уажәтәи афонд аан. Убри иҵегьы ахылаԥшра амазар, иҵегьы ацхыраара амазар, ахәыҷқәа ирацәаҩӡаны ари аҩыза апроблема змоу Аԥсны ирацәаҩӡаны иҟоуп. Хара имгакәа афонд «Доброе дело» абзоурала Москваҟа аҽыхәышәтәра идәықәырҵоит даҽа ҩыџьа ахәыҷқәа. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.